tutorial Star Video. Kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara kita menginstal Play on Linux. Play on Linux adalah sebuah aplikasi yang akan kita gunakan untuk menginstal aplikasi Windows. Pertama, kita harus mengkonekkan komputer kita dengan internet. Yang kedua, kita buka terminal di Linux. Ya, kalau di sini saya menggunakan Lubuntu, jadi diberi nama RX Terminal. Masuk ke user root dengan perintah sudo su. Kemudian masukkan passwordnya. Ya, ini tandanya kalau kita sudah masuk ke user root, ada root at nama hostnya. Kemudian kita melakukan instalasi dengan menggunakan perintah apt -get install Play on Linux. Ya, dia minta persetujuan, pilih Y, kemudian Enter. Tunggu proses download, kemudian nanti otomatis akan terinstall. Proses download sudah selesai. Sekarang kita melakukan proses instalasi. Dan jika kita
konfigurasi font, kita pilih OK. Kemudian kita setujui lisensi termnya. Secara otomatis dari proses instalasi akan mendownload font yang akan digunakan di dalam PlayOn Linux. Proses instalasi sudah selesai. Sekarang kita akan mencoba hasil instalasi yang sudah kita lakukan. Kita cari di menunya, kemudian kita pilih ada di menu permainan. Kemudian klik Play on Linux. Ya, inilah hasil instalasi Play on Linux.